Wrexham! Wrexham! Mae Wrexham ar y Croeso i'r pennod diweddara o I Mewn i'r Gôl efo Arwel Owen, Ifor Owen ac Alun Owens. A'r cwestiwn mawr ydy, fydd gen Wrexham mwy o arian na Owen Money i wario yn y cyngreir un flwyddyn nesaf ar ôl i ni gael dyrchafiad. Wrth gwrs, buddigoliaeth yn erbyn Forest Green yn rhoi ni fyny, ond gêm disadwn yn erbyn Criw, gêm ar bapur oedd yn anodd, ond i cartre, a Wrexham wedi bod yn partio yn ystod yr wythnos, ond perfformiad syndod o dda, ennill 2 gôl i ddim, buddigoliaeth gyfforddus. Oli Palmer yn sgorio gôl, a sôn fydd o yn y ffilm Deadpool a Wolverine newydd, a Mullin a Andy Cannon yn sgorio eto. Buddigoliaeth dda. Beth ti'n teimlo am y gêm, Arwel? Ie, un o'r gemau nes i fethu cael tocyn, os ni wedi licio cael tocyn. Ond, beth i ddweud am y potential o system pwyntiau, ond o'n i gael trafodaeth am hwnnw wrach yn mewn pod arall. Ond perfformiad gwych, hyderus o'r dechrau, o'n i byth yn teimlo fatha o'n i ddim mewn rheolaeth o'r gêm, really, a cwpl o goliau cynnar. Unwaith fatha cerdyn coch na wedyn, a gwybod bod yna lot yn cael ei wneud ar-lein am y cerdyn coch, ond oedd o'n gerdyn coch yn amlwg iawn na. Gêm ar ben ar ôl hynny, so na, doedd o ddim yn edrych fel bod y dathliadau di effeithio lot ar chwaraewyr a'i lefel ffitrwydd a'i gallu nhw i ganolbwyntio. Oedd yr unig syndod, dwi'n meddwl, gweld y Parc i'n tynnu Mullin off o tua 60 munud neu be bynnag. Oedd o'n hapus i ddod off yn amlwg. Achos dwi'n meddwl, fysa nhw wedi cadw'r un tîm, dwi'n meddwl os fwy o gols di dod. Nath nhw rhyw fath o momentum gael ei gollian. Os ti'n meddwl am fod yn broffesiynol, dwi'n meddwl bod Paki wedi gwneud y peth proffesiynol yn tynnu fo off wrach, a bod yna gêm arall i ddod i orffen y tymor ebyn Stockport, a bod yna bragging rights i gael. A fanna, felly, a'r unig beth gomedig ydy bod ni Mullin ddim wedi sgorio fwy o gols am ni. Ifor, beth ydy deimlad ydy am y gêm? Gret. Neis bod ni, dwi'n meddwl bod ni wedi bod yn cwyno lot bod ni ddim wedi mynd ar rediad. Yn ystod y tymor o mwy o sydyn mae pethau wedi clicio, da ni'n edrych yn gyffyrddus iawn o fanna. Nath ni'n colli George Evans yn canol, dweud gwir. O'n i'n siomedig bach yn Criw, dyna am lot o ymdrech gyda nhw. O'n i'n meddwl oedd nhw'n mynd am peli 50-50 gymaint o hynny. Gathen ni reoli'r gêm reit hawdd reit i drafferth. Mae'n bechod bod ni wedi gorffen pwyntiau'n gynharach yn y tymor nes o'r gêm disadwn yn fwy o gêm i benderfynu pwy sy'n ennill bencampwriaeth, ond da ni dal yn hapus. Ia, fedrwn ni'n cwyno gormod. Fel ti dweud, pedwerydd buddigoliaeth yn olynol, tro cyntaf i wneud hynny yn y flwyddyn 2024, Lenny. Hefyd, heblaw am gêm Doncaster, sy'n erbyn hyn yn edrych efo cyfle da am y gemau ail gyfle, di bod ar rediad anhygol. Da ni wedi colli gêm ers ganol mis Mawrth a wedi ennill y mwyafrif ohonyn nhw. Felly, da ni wedi bod yn deud trwy'r tymor bod ni ddim teimlo fel tîm sydd ar rediad gry fel ti'n cael mewn tîm dyrchafiad, ond mae o wedi digwydd, dydy, just ar yr amser iawn i ni. Fydd gêm disadwn yn ddiddorol, gan i sgwrs o hynny wedyn, falle. Ond James McLean yn cael ei dynnu ffwr hanner amser, oedd hynny'n swnio'n call? Bendant. Dwi'n gwybod beth wedi digwydd rhwng fo ar y hogyn ar y dde i Criw, ond doedden nhw'n tynnu ar ei gilydd, ond unwaith as McLean ar ei ôl o, a o'n dawel iawn wedyn, dwi'n meddwl oedd wedi cael dipyn o fraw. Ond, o bosib oedd yn lwcus i aros ar y cae, ond dyna ni. Dwi'n meddwl oedd yn gallu dynnu ar ffwr achos oedd na dipyn o ddadl yna doedd am yr ffaith bod Wrexham di sgorio'n syth o'r cic rydd, falle di cynddeiriogi cefnogwyr Criw.
Felly, ie, oedd o ddim syndod i weld o ddim yn dod yn ôl yn ywedig gafon ni ddim, bod o ddim yn hanfodol fod ni'n ennill y gêm. Pwy ddech chi'n meddwl oedd yn chwarae ar ei gorau? Luke Young wedi dod i fewn yn lle George Evans, a dim gwahaniaeth i'r ffordd oedd y tîm yn chwarae teg i Luke Young. Falle fydd o'n un o'r gemau olaf o'r clwb, ond nath o'n chwarae'n dda. Rhywun arall arwel oedd y tîm meddwl nath ddisgleirio? O, Andy Cannon fel mae o pob game yn de, cael ei gol. O, mae'n anodd dweud, cos nhw'n chwarae mor hyderus, so mae'n pwysau, mae'n gwirionedd nag oedd. So, i Andy Cannon, Owen O'Connell, amddiffyn, ond edrych fel gadw gol i fewn trwy'r game. Ie, chwarae ni'n chwarae digon solid. O'n i'n caru'r pas na gyn Elliot Lee ar gyfer y gol. Oedd hi'n wych, oedd hi fel bod o'n telepathy rhwngthyn nhw lle. Oedd hwnna'n gret. O'n i'n falch iawn o weld pa ma'n cael gol. Dwi'n meddwl bod hi'n chwarae yn wych yn y cyfnod da, ers dechrau mis Mawrth. Mae'n greu gwahaniaeth i Mylun. A mae'n jyst yn bechod diolch yn cael digon o gols, falle, i gael mwy o glod. Ond gafodd oedd o'n ennill bopeth yn yr awyr yn dod y Sadwrn, a dyna pam mae o'n ennill y pelin yn yr awyr, mae Wrexham yn edrych yn beryg, dyna, mae Mewn yn edrych yn beryg, a dydy'r ddim, y ffaith bod ni ddim yn dim meddiant, dydy o ddim yn broblem pan mae gen ti rhywun yn ennill yr awyr. Os ti'n gallu symud i fyny'r cae, pam wyt ti eisiau dwyt, o pam ti dan bwysau, felly mae'n rhoi rheolaeth. Felly, ie, rhaid fi ddweud, o'n i'n meddwl Elliot Lee a Cannon y ddau chwarae'r gorau, dwi'n meddwl, ond Mylun, pam y tri yn y cefn wedi bod yn arbennig, a falle bod hwnna'n syniad i ni drafod mae'r bleidlais ar fi'n cae am chwaraewr y tymor. Felly dwi'n meddwl bod ti wedi rhoi clyw reit grin i ar fel pwy wyt ti'n meddwl. Pwy fysa ti'n rhoi fel chwaraewr y tymor? Ie, mae yna ambell un i fyny yna, yn sicr yn enwau, sy'n nhw'n cael y bleidlais ni'n fyn hapus. McLean wedi cael tymor gwych, mae wedi gweithio galed. Owen O'Connell ers i fod o di mewn, mae o wedi gwneud gwahaniaeth anferth yn ganol y cae, ganol yr amddiffyn, a un o'r rhesymau pam bod ni wedi sortio allan ar amddiffyn na. Melyn a Elliot Lee, rach Elliot Lee dechrau tymor, Melyn erbyn diwedd y tymor yn gwneud i'w job ac yn serenu. Ond dwi'n meddwl fel rhyw fath o rhyw microcosm bach o dymor Wrexham lle dechrau chydig bach yn sigledig a wedyn tyfu mewn i hyder. Andy Cannon di'r un i fi sydd yn sefyll allan o ran just codi'r safon ne a dal i chwarae a dal i wella. Yn y cwpl o gemau cyntaf yn erbyn MK Dons a Wimbledon, o'n i just teimlo bod o just off the pace a bod cwestiynau'n cael ei gofyn ydy o ddigon da i'r safon yma, ydy o yr un wan, ydy'r un fach, a just yn profi pawb yn anghywir a dangos gymaint o safon sydd iddo fo, a mae wedi cael 3 dyrchafiad yn yr 2 neu 4 blynedd diwethaf do. So, i fi, nath y gol na ar y penwythnos grisialu, a mae'r werthfawr, mae berfformiadau fod i bod yn y rhediadau da diweddar, felly Andy Cannon i fi ydy chwaraewr y tymor. Ydy, mae bwynt da, 3 dyrchafiad mewn tair tymor, dydy fath dda. Ond hefyd, ti sôn am y dechrau sigledig na, gafodd o gardyn coch yn croli hefyd yn dod, ac oedd o mond i dod ar y cae yn eitha buan, felly gafodd o dechrau sigledig, ond dwi'n meddwl mae fo fydd y ffefryn, i fod yn onest efo ti. Pwy wyt ti'n meddwl, Ifor? Dwi'n mynd i ddeud Paul Mullin. Bydd lot o bobl angytuno efo fi, ond dwi'n meddwl ddoth o nôl o'r anaf na. Oedd o gymryd i amser. Mae'n amlwg oedd wedi stryglo efo hynny. Oedd o'n gapten ar y tîm, a mae wedi dod rwan yn y 2 fis dwytha sgorio goliau pwysig iawn. I fod i'r gwahaniaeth, fod i'r un, da ni methu gwneud hebddo fo. Dwi'n meddwl, bob chwaraewr arall, ti'n meddwl, falle sy'n rhywun arall yn gallu cymryd i leo, ond does yna fel Mullin. A i fi, mae'n heiddio. Canmoliaeth hefyd i Elliot Lee, dwi'n meddwl bod o wedi chwarae mwy o funudau yn y neb arall. Felly, a wedi dod yn dda rwan yn y gemau dwytha yma, heb gath o gyfnod o tawel ar ôl dechrau'r tymor yn dda. Ond ie, dwi'n mynd am Mullin. Dwi'n meddwl falle na i ddod â fwy o ystadegau wedyn, ond Paul Mullin rwan wedi sgorio 105 o golau
mewn llai na 3 tymor. So mae hynny yn gyfartaledd o 35 y tymor ers fo gyrraedd Wrexham. Nid yn unig hynny, os ydy o'n sgorio yn erbyn Stockport dydd Sadwrn, fydd o y chwaraewr cyntaf erioed yn rhan o'r 6 cyngrair ucha. So ti'n cynnwys Thierry Henry a bobl fel yma i sgorio o leia 5 gol ar hugain yn y gyngrair 4 tymor yn olynol. Felly, mewn ffordd mae yn od fod ni'n cael y drafodaeth yma, achos ar bapur, mae Paul Mullin yn chwaraewr anhygoel ac mor bwysig i ni, dydy. Ond mae o'n, dwi'n meddwl mae'n gwestiwn diddorol, Lenny, dydy. Y dau dymor cynt, Mullin ydy'r person amlwg di bod, dwi'n meddwl, er bod ni sôn am Ben Tozer a bobl fel la. Ond mae o mor bwysig i'r ffordd da ni chwarae. Ond dwi'n mynd i gynnig y trydydd person, a ti di sôn amdano fo, efo'r ag Arwel. Dwi'n meddwl, y rheswm bod yna gymaint o sgwrs, Lenny, ydy does yna neb di chwarae trwy'r tymor yn arbennig o gry, a mae yna lot o chwaraewyr wedi bod yn dda ar ddiwedd y tymor, lle da ni wedi cael yr hediad da dros y 2 fis diwetha. Mae Can yn bendant yn un ohonyn nhw, Mullin. Dwi'n meddwl, ers i ni gael y 3 yn y cefn, mae Clywyd wedi bod yn chwarae dda, mae O'Connell, ti'n deud Arwyl, wedi bod yn arbennig, a mae Tom O'Connor wedi bod yn bwysig iawn, a os ti'n edrych ar yn canlyniadau ni, pan mae o'r y cae, mae'r tîm yn chwarae'n lot gwell. Ond os o'n i'n gorfod troed y wobr, fyswn ni yn rhoi o'i Elliot Lee, achos falle mae'r peth pwysica ydy fo nath chwarae'n dda a cario'r tîm pan oedd pethau ddim yn mynd yn dda ar ddechrau'r tymor, a pan oedden ni dan bwysau, a nath o sgorio lot o goliau pan oedd Mullin ddim o gwmpas. A fel edodd efo'r gafodd o chydig o dip, so dydy o ddim wedi chwarae y wych drwy'r tymor, a mae'r ffaith fod wedi chwarae mwy na neb arall. Falle gormod o funudau ar adegau, dwi'n meddwl, achos bod hi'n dibynnu gymaint arno fo. Ond mae o wedi dod yn ôl eto y chwarae dda ar ddiwedd y tymor, so fyswn i'n rhoi o i Elliot Lee. Ond dwi'n meddwl bod o'n bosib cyfiawnhau lot o'r tîm sydd yn beth da, dydy, bod ni ddim yn or-ddibynnol ar un chwaraewr erbyn hyn. Lle falle oedd ni fwy erbyn diwedd y tymor. Ond os y Paul Mullin yn ennill, fysa'n yn neb yn cwyno'n amser. Ond mae Andy Cannon hefyd yn swn i'n deud mae fo fydd y ffefryn, gawn ni weld. Cwestiwn nesaf, felly, pwy ydy'r chwaraewr ifanc? Ifor, pwy ti fel? Dwi'n meddwl, mae mond dewis o ddau sy'n yna, ie? Dwi'n meddwl, so rhwng o Conco a Clywyd, nhw di'r unig rai sy'n cyfri. Ie, mae'n siŵr fod oedd Barnett yn cyfri llynedd, yn doedd, ond falle fod o just yn rhy hen rwan. Nath Aaron James chwarae gêm yn y gyngrair, a gyffwl yn y gwpan, 19 oed ydi o, ond dwi'n meddwl bydd o yn rhan o'r trafodaeth. Ond mae Max Clywyd a Arthur Okonkwo yn gymwys heb am hyn. Dwi'n meddwl beth oedd Clywyd i mewn i'r tîm, oedd yn eitha sigledig, gwneud lot o gymeriadau. Wedyn mwy o sydyn, mae wedi dysgu i aros yn ôl. Dwi'n gwybod os rhywun wedi bod yn rhoi bach o blwyddo nhw ar y cae neu rhywbeth. Mae wedi gwneud gwahaniaeth. Dwi'n meddwl, gêm yn Forest Green, nath McLean chwarae o'i flaen o. A dwi'n meddwl, ers y gêm yna, mae yna rhyw ddisgyblaeth di am ddangos yn ei gêm o. A mae'n fel bod o'n gwybod be i wneud, a mae wedi cael gol, mae'n rhoi'r bas na mewn yn erbyn Mansfield i greu'r gol na. So, mae wedi gwella lot. Mae'n dechrau, mae potential yn dechrau cael ei wireddu, swn i'n dweud. So, ie, fos yn cael ymleidlais i mae rai canmol Arthur Okonkwo. Mae wedi gwneud gymaint, da ni'n gymaint gwell yn y safle yna yn y goedden ni. Ond mae Clywyd i fi. Arwel, beth ti fel? Ie, dwi'n gytuno efo pob dim yn ddifar yn dweud fan'na, ond just am y rheswm, oedden ni wir angen person yn y safle golgeidwad neu, dwi'n meddwl. Fyswn ni wedi gallu gwneud heb Clywyd yn weddol, dwi'n meddwl, gyda ni chwaraewyr da, Boyle di bod yn well pan ddoth arnodd. Falle George Evans di gallu chwarae fwy yn y cefn, ond dwi'n meddwl bod y Conco di dod i mewn a cynnal safon o'r
o'r dechrau rili. Mewn safleoedd ni wir angen cysondeb, wir angen safon, ma ystadegau Conco siarad amdani hynny. So, ia, da ni'n lwcus i gael dau chwaraewr ifanc sydd wedi gwella, ond dwi'n meddwl mae Conco wedi bod yn dda iawn o'r dechrau'n deg. A ambell i gamgymeriad fel Cleworth hefyd dechrau tymor, ond y Conco sy'n ni'n ddewis, dwi'n meddwl. Bod Cleworth wedi cael tymor fel bod o wedi pasio'r test fel un o chwaraewyr Wrecsam. Ydy, dwi'n meddwl, mae Clyweth wedi datblygu yn fawr drwy'r tymor, efo'r wedi clywed i'n cwyno cwbl o weithiau amdano fo. Ti'n dechrau tymor, ac oedd o'n dewis amseroedd gwael i fynd ymlaen, a fatha pam gafodd Will Boyle y cerdyn coch na'r MK Dons, i raddau gafodd o'r cerdyn coch, achos oedd o'n amddiffyn yn lle dyle Max Clyweth wedi bod, ac oedd Clyweth wedi mynd diflannu fyny'r cae, ac sawl enghraifft o hynna. Ond bosib iawn mae Llon Ceg yn McLean yn chwarae chydig o gemau yn y safle canol cae dde na, achos ers hynny mae o wedi bendant wedi cael mwy o ddisgyblaeth, a wedi dechrau, mae fod i'r un sydd yn gwneud y tacl funudol yna pan mae angen. A mae hynny'n golygu, wrth gwrs, fod o'n gorfod aros yn ôl i allu wneud hynny. Felly mae o wedi cymryd cyfrifoldeb. Felly mae o wedi cael tymor ardderchog, a fysa gennau ddim broblem gweld o'n dechrau'r tymor i ni yn y gyngrair uwch. So mae hynny'n dweud, dal mod yn un ar hugen. Ond dwi yn cytuno fy ti Arwel, dwi'n meddwl, os ti'n meddwl faint o weithiau, nathon ni ildio 5 gôl yn mis Awst, ac dechrau mis Medi, mae'r tîm wedi trawsnewid. Ac i raddau, heb Mylun, nathon ni ddechrau adeiladu o'r cefn yn o, a cadw dyn a Eli yn cael gôl o Magacw. Felly mae o wedi bod yn hanfodol i lwyddiant yn tymor ni. Felly fyswn ni'n gorau pleidleisio i y Cwondo, gan fod o yn un sydd wedi dod trwy y tîm AI, dwi'n afengri mae Max Clyweth fydd yn ennill y wobr, i fod yn onest. Felly, gan fod ni'n mwynhau edrych yn ôl, be oedd y hoff gêm di o'r tymor, Arwel? Dwi'n mynd i fod yn bach cliché ran ar fy hoff gêm i. Digonedd o uchafbwyntiau ar y ffordd rhan fwyaf. Gêm Notts County nes i wirfynhau i ffwrdd, dwi ddim. Colchester, niweddar 2-1, oedd hwnna'n drip da iawn. Dwi'n gwybod bod chi wedi bod ar y bus. A dwi'n meddwl oedd Game Forest Green yn teimlo fatha bach o dro bwynt. Dwi'n meddwl nes di ddeud ar y pryd dal, dwi'n meddwl fydd y kick o'r smotyn yna lot mwy pwysig na be mae'n teimlo fel ar hyn o bryd. A dwi'n meddwl nes di brofi hynny'n iawn, achos nathon ni shiftio bach ar ôl hynny, nath Mylun ddechrau perfformio. Ond y gêm, Forest Green, 6-dim i fi, jyst achos o'n i efo fy nai, ac mae wedi bod mewn dipyn o gemau, ond iddo fo gael profi hynny, ac dwi'n gwybod os dylai fi gyfaddau bod fi wedi bod ar y cae, really, ddim eisiau cael ei mewn i drwbl, ond cael dathlu ddydyn ni ar y diwedd, ydych chi wedi gweld y fideo ni mi. Cael dathlu a cael canlyniad a just, honno i fi oedd y gêm. Na i gofio beth meddwl. Just chydig bach yn odd, wrth nhw'n i ddod at hwn yn ddiweddarach, bod di perchnogion ddim cweit wedi bod yn y tymor yma ar yr adegau pwysig. So, bydd yn ddiddorol gweld sut nawn nhw greu y rhaglen ddogfen, achos dyn nhw'n drili wedi bod yn cael ras gymaint tymor yma. Brysur efo peth arall, dwi'n meddwl. Wel, mae yna ffilm Deadpool yn dod allan, felly. Ond mae Rob yna di sadwn, ond dwi'n meddwl fydd Ryan yn y gêm Stockport chwaith, ond mae'n amser anhygoel y brysur iddo, felly mae'n dealladwy. Ond mae o'n teimlo wahanol dydi, oedd Rob ar daith o Ewrop efo Lewis yn un oedd trwy'r gwanwyn detha, so oedd o yna bob wythnos bron o bod. Be oedd y hoff foment ti, efo? Ti yn cael deud yr un os ti isio? Hoff foment, dwi'n meddwl mae gol Barnes yn erbyn Forest Green oedd y foment o'r lle oedd fatha hitio mor spot on, a chi weld, oedd y bel yn yr awyr y mor hir cyn y weithara, a just gefn y rhwyd, honnodd hi nath hi'n 6 na 5 oedd hi ar ôl hwnna, ond
hwnna oedd yn gret. Ti'n sylweddoli bod ni'n mynd i fyny. Ond o ran perfformiadau, yna lot i bod yn ddiweddar. Mansfield adre, Crawley adre, a Forest Green. A 5 munud yna'n erbyn barod, dwi'n meddwl, cyn hanner amser, pan ni pan nath Fletcher sgorio hat-trick. Mae sawl yn beth i'n edrych yn ôl, bod nhw'n lot o bethau siomedig hefyd, adegau siomedig a rhwystredig. Mae yna lot o bethau da, lot o highlights li. So, ond na i fynd am yr eiliad orau Barnett yn taro'r bel neu'r rhwyd, dwi'n meddwl. Wel, dwi'n meddwl wrth feddwl rwan, dwi'n meddwl mae'r ail gol yna yn Colchester, oedd o, achos oedd hi gêm lle oedd ni dan bwysau am yr awr cyntaf, ddim yn chwarae dda, llwyddo i gael un yn ôl, o wedyn cael yr ail un yna. Max Clwyth oedd o hefyd, wedyn, fatha i gael cael y triffwynt yma na, a wedyn dwi'n meddwl mae dyna oedd yr eiliad, o'n i'n meddwl, da ni'n mynd i fyny. Achos oedd hwnna'n gêm anodd, o'n i'n meddwl, wel, da ni'n gen i 2 gêm adre rwan, erbyn Crawley a Forest Green, a cwbl o'r canlyniadau eraill o'n plaen ni hefyd yn do. Wedyn dwi'n meddwl mae fi dyna oedd y moment o'n i'n ymffyddiog iawn bod ni'n mynd i fyny, so oedd y trip na nôl ar y bost yn un braf iawn, felly nes i fwynhau hwnna. Beth dy hoff moment di, Arwel? Dwi'n meddwl na'r gol Barnett. O'n i'n reitiol, o'n i'n ystod newydd, o'n i'n gwynebu'r bel pan oedd hi'n dod at y rhwyd. Ti'n gweld gols fel yna aml iawn y gwbl, na gwyd. So pan maen nhw'n digwydd, just oedd dda. A bod Brychan wedi gweld hi fyd, oedd ffantastig o eiliad, just i gael deud, wow. Yn y golau gorau dwi wedi gweld ys tro. Efo'r hoff gêm? Dwi am fynd am... be dau? Ydau Crawley, dwi'n meddwl. Oedd amwysig yn y gwpan yn gêm dda, ond ni'n chwarae'n dda, ond oedd canlyniad y wertho, oedd just bach o hwyl curo nhw bod nhw heb chwarae'n arbennig. Ond dwi'n meddwl, pan sy'n ni'n rhoi cweir i Crawley adre, da ni'n mynd i fyny rwan, dwi'n meddwl. Honna oedd o'r gêm, dwi'n meddwl. A mi na i fynd reit yn ôl i ddechrau'r cylch. Dwi'n meddwl oedd y trip i Nottingham, dwi'n meddwl pan oedden ni dal yn sigledig ar ddechrau'r tymor, ddim yn chwarae gre oedd i cadre, ond o curo Notts County, yn Notts County, dwi'n meddwl, yn y tro cyntaf i ti teimlo, iawn, da ni wedi cyrraedd y lig yma, da ni'n mynd i gystadlu. Felly, a eto perfformiad da, awyrgylch gwych, a beth sy'n falle fod ni ddim yn chwarae Notts County flwyddyn nesaf, ond bydde ddim yn torri'n halan yn ormodol. Felly, da ni yn licio ystadegau ar y sioe. Da ni wedi sôn am Mullin, wrth gwrs, sydd wedi sgorio 105. A'r chwaraewr cynta, y cyflyma i gyrraedd 100 o gols yn Wrexham ers cyn yr ail ryfel byd. Felly mae hynny wedi bod Tommy Bamford sydd wedi cyrraedd 100 yn gynt na fo. Nathon ni ddeud wythnos o blaen, mae Parky oedd y rheolwr cyntaf i gael 2 ddyrchafiad i Wrexham a 2 yn olynol erioed, ynde, i Wrexham y tro cyntaf clwb wneud hynny. Ond dyma ystadegyn falle diddorol sy'n dangos pa mor anhygol ydy'r amseroedd da ni yn nhw ar hyn o bryd. 3 chwaraewr cyn y mis yma, 3 chwaraewr oedd erioed wedi cael 2 ddyrchafiad i Wrexham. Unrhyw un awydd geisio dyfalu? Dwi'n gwybod ond dwi wedi allan o'r ola. Gareth? Gareth Davies. Cywir da iawn, Gareth Davies. A Mickey Evans. Da iawn. Mae'r trydydd un yn haws. Dwi'n cymryd o Wayne ydi o, ie? Fyth o chwarae? Dwi'n meddwl fod Wayne di chwarae. Oedd o ddim ar y rhestr. Nath o chwarae dan Dennis Smith, ond dwi'n meddwl bod o di chwarae. Nath o'n chwarae'r tymor yna o gwbl na. A Mickey Thomas, dyma rhaid, ie? Arfon Griffiths, tywys o Cymru. Ia, chos oedd o... mae'r rheolwr oedd o yn y tîm
gafodd yr ail dyrchafiad yna, ond nath o chwarae yn ystod y tymor Da iawn. dipyn, oedd o'n chwarae reolwr. Faint da chi'n meddwl sydd erbyn hwn? Erbyn hyn, 3 oedd o. O, reit, mae'n Faint ydy'r Ni sgwr? ddim treulio gorfod amser. Faint o games sy'n rhaid ti fod wedi chwarae? Dwi'n meddwl os oedd ti wedi chwarae yn y ddau dymor oedd ti'n cyfri. Faint o funudau ar y cae? Erbyn hyn mae yna 26 wedi cael 2 ddyrchafiad yn chwarae. 23. So mae yna 23 wedi chwarae tymor diwetha a tymor yma. Felly mae hwnna'n ystadegyn diddorol iawn. Hefyd, so mae hwn yn neud i ni feddwl am flwyddyn nesaf. Gafon ni 111 o bwyntiau llynedd i gael dyrchafiad, y mwyaf erioed, so dwi byth yn blino ar ddeud hynny. Ond ar gyfer taled, mae'r tîm sydd yn mynd i fyny o'r Gyngor Genedlaethol yn cael 8 pwynt ar hugain yn llai y tymor wedyn. So mae hynny'n golygu fysa ni wedi cael 83, ond da ni hefo 85 ar y funud, so da ni wedi gwneud chydig o well ar cyfartaled. Ar gyfartaled, mae'r tîm sy'n mynd i fyny o'r Gyngor 2 i Gyngor 1 yn cael 1 pwynt ar hugain yn llai, sydd yn golygu falle fod y cam chydig bach yn llai o'r ail i'r gyntaf na mae o'r Gyngor Genedlaethol i'r ail gyngor. Ond mae hynny hefyd, wrth gwrs, yn golygu os da ni hefo 1 pwynt ar hugain yn llai na sydd gennym ni ar y funud, mae gen i 85, byddwn ni'n mynd i gael 64 flwyddyn nesaf, neu ei fyny at 67. So mae hynny'n golygu mae gennym ni dipyn o waith i wneud yn y ffenest drosglwyddo os da ni'n meddwl fod ni'n mynd i fod yn gystadleuol. Felly mae'r bookies ma sydd wedi rhoi ni yn ffefrynnau, wrth gwrs maen nhw'n gwybod maen nhw'n mynd am bwy sydd yn mynd i bidio mwy, ond mae yna dipyn o waith i ni wneud. Mae rhaid i ni gael 10 pwynt ychwanegol o rwle yn y barchnad drosglwyddo. Ond falle, os gewn ni ymosodwr, pwy awyr, mae yna gyfle da. Ti'n gael bapur, lle i roi fel handout i ni gael gweithio allan. Gwaith cartre. A dyma'r ystadegyn pwysica, falle, ydy mae'r 85 sydd gennym ni ydy y mwyaf mae Wrexham erioed wedi cael yn y gyngrau'r pêl-droed. So, da ni mwy na tîm Brian Flynn, mwy na tîm Dennis Smith. Yr unig un, ond os da ni'n curo Stockport ar ddisadwr, fydd o fwy o bwyntiau na unrhyw un o'r tîmau. Dwi'n meddwl, os ydych chi'n rhoi y tîm at i fyny 1970 ac yn rhoi 3 pwynt o fuddugoliaeth, achos 2 pwynt o'n nhw gael adeg ynny, fysa nhw falle wedi cael 86 neu rhywbeth felly. So, ond mae o, fod ni ddim wedi teimlo fod o'n dymor eithriadol o lwyddiannus, a oedd y momentum yn dechrau mynd a dod, da ni wedi cael mwy o bwyntiau nag erioed yn y gyngrau'r bêl-droed, felly mae hynny'n werth sôn amdano fo. Beth ti'n fel o hynny efo'r? Ie, ydy o wir bod ni wedi colli mwy o gemau tymor yma na'r tymorau eraill da ni wedi cael dyrchariad? Jyst digwydd bod ni heb gael lot o gemau cyfartal? A falle dyna pan mae'n teimlo bod o ddim gymaint o momentum gyda ni. Ydy hynny wir? Ydy'r stats gen ti yn fan'na? Dy'r stats ddim gyrraedd o blaen y fysa di, ond fyswn i'n meddwl fod o'n gyffredinol yn wir, achos yn bennaf y tîmau lle oeddet ti'n cael 2 bwynt o fuddugoliaeth, oedden nhw yn cael mwy o gemau gyfartal beth bynnag, achos oedd gêm gyfartal y well canlyniad yn doedd, pan oeddet ti'n cael 1 am gêm gyfartal a 2 am ennill. Felly, ond dyna'r beth sydd ddiddorol ydy, yn wedig yn y misoedd diwethaf, da ni ddim wedi cael gemau cyfartal, a fel dwi wedi dweud sawl tro, di gêm cyfartal dim gwerth mewn ffordd, so mae o'r lot gwell ennill 2 gêm a colli 1 yn dydy na cael gêm gyfartal, 2 gêm gyfartal ac ennill 1, felly ydy, so mae hynny'n wedi ychwanegu. Felly mae o yn flwyddyn hanesyddol i Wrexham mewn sawl ffordd, felly mae rhaid i ni ymfalchio hynny. Ond bosib iawn, gawn ni weld rhai o arwyr y clwb yn gadael yn yr wythnosau nesaf yma, ond gawn ni weld, mae'n siŵr gawn ni glywed ar ôl gêm Stockport pwy sy'n mynd, ond mi fydd
na golled ar ôl bobl fel Luke Young a hyn o Ben Tozer falle, os di rhywun fel am mynd. Mae, wrth gwrs, tymor y merched yn dod i ben hefyd. Be oeddet ti'n meddwl am eu tymor cyntaf nhw yn yr uwchadran, Arwel? Tymor llwyddiannus iawn, dwi'n meddwl os nhw wedi cynnig trydydd yn y tabl a gêm rownd derfynol, so nhw'n wedi cymryd hwnna'n syth. Mae wedi bod yn dymor lle maen nhw wedi cadw dipyn o'r momentum o'r llynedd, dwi'n meddwl. Mae'r hyder yna, mae'r ymdeimlad yna bod y clwb yn mynd i'r ole, bod y tîm yn mynd i'r ole yna. Mae jyst yn dibynnu lle maen nhw eisiau bod yn y gyngrau, dwi'n meddwl. So nhw'n mwy na hapus efo'r perfformiadau maen nhw wedi rhoi fewn o'r flaen y Camerâu yn y blaen. Di curo'r Aberystwyth ar ôl i'r tabl rannu, a ddim cweit di gallu cystadlu'n erbyn Abertawe Caerdydd pan mae di cyfri. Mae wedi gorffen efo gêm siomedig really, o flaen y Camerâu, 5-1 colli yn erbyn Caerdydd. A maen nhw'n mynd i fewn i'r ffeinal efo dipyn o dalcen caled, fyswn i'n dweud. Ond mae'n gêm gwpan, dwi'n cymryd y ganiataol wrach fydd i ar sgorio yn rhywbeth, dwi'n siŵr iawn, ond ia, dwi ddim yn gwybod. Dwi'n rhagweld alle fydd yna dipyn o newidiadau. O, na cwpl o newidiadau o'r tymor dwytha fwy na byddai wedi disgwyl o bosib. Ond mae'n anodd deud o ran y gyngrair ariannu'r peth, a mae yna chydig o'r chwaraewyr ar contracts ac yn y blaen, does rhan amser neu bynnag. Fysa'n neis meddwl na datblygiad blwyddyn nesaf di bod yn fwy cystadleuol yn erbyn Caerdydd a Abertawe. Dwi'n meddwl na dyna fysa'r targed, a sa'n neis gweld nhw'n cymeryd pwyntiau ddi wrthyn nhw tymor nesaf. Efo'r beth ti fel am y ffeinal? Dwi'n meddwl bod hi fwy na lain mission impossible, lle gwir. Mae Caerdydd pryn di colli gêm mewn 2 flynedd. Mae nhw bell o blaen o'n blaen yn ni. Dim yn aml sy'n cael ffeinal mor lle mae un tîm yn ffefrynnau. So. Ond dwi am fynd i gefnogi'r merched, maen nhw wedi gwneud yn dda i gyrraedd. A croesi bysau, mae pethau yma'n digwydd weithiau, so gan i weld. Mae werth deud gafod ni gyfarfod Cochion De Cymru efo Humphrey Carr yr wythnos o'r blaen, ac nath o eto ddeud pa mor bwysig oedd tîm y merched i Rob a Ryan, felly dwi'n meddwl fydden nhw yn dal i fuddsoddi, fel oedd ti dweud Arwel, a dwi'n meddwl bydden nhw yn edrych i gryfhau, achos maen nhw bendant yn rhoi pwyslais mawr arno fo. Ac wrth gwrs mae'r cyfres dyledu newydd yn mynd i ddechrau, ac o'n i'n gweld mae'r trydydd rhaglen eto yn sôn am dîm y merched, a dwi'n meddwl mae dim ond y 4 rhaglen gyntaf maen nhw wedi dangos eto, felly mae'n amlwg yn mynd i gael lot o sylw yn y gyfres ddogfen hefyd, felly dwi'n meddwl fydd hi'n dymor llwyddiannus. Jyst gobeithio gawn ni chydig bach o look y gwpan yn erbyn Caerdydd. Os ti byth yn gwybod, os ti'n cael drwy'n ar y blaen, a Rosie Hughes yn gallu dal fel ar yr amser iawn, mae'n gyfle, ond mae Caerdydd yn amlwg yn ffefrynnau. Ond pwy di'r ffefrynnau ar ddisadwn? Mae Wrexham yn chwarae pencampwyr. Mae'n siŵr fydd hi'n anodd i'r cefnogwyr rhoi, da chi off, fydd rhaid i Wrexham i glapio nhw mlaen a pethau felly'n bydd gan fod Stockport wedi ennill y gyngrair. Ond dwi'n meddwl, os o'n i wedi syni pa mor gystadleuol oedd Wrexham yn erbyn Crew, ond fydd y gêm yma bendant yn gystadleuol, bendant o ochr Wrexham, achos gollon ni 5-0 wrth gwrs yn Stockport, a mae yna chydig o hanes erbyn hyn rhwng y ddau glwb, a mae'r hanes yna mynd i barhau. Sut fath o gêm sy'n disgwyl ar ddisadwn Arwel? Ie, cystadleuol iawn. Dwi'n meddwl am bod Park wedi tynnu Mewn off a Palmer a McLean, mae'n mynd i gymryd y gêm o ddifri. Dwi'n meddwl mae'n amlwg yn meddwl am y gêm yna, unwaith oedd gêm Crew wedi cael ei hennill. Mae yna gêm ar ôl cyddiwedd tymor, a mae'n amlwg eisiau ennill, a cael ras, gêm adre, gêm ôl a tymor. A dwi ddim yn siŵr, dwi'n wedi watcho lot o Stockport yn amlwg, ond maen nhw'n amlwg yn dîm cystal yn ni, sydd yn anodd credu, rili, ond ia, bydd hi'n gam gystadleuol iawn. Diolch bwys bod ffordd mae'r canlyn wedi mynd, ond
I fi, dwi'n meddwl mae o mwy am Paul Mullin yn cael yr un gol ne. Dwi'n meddwl i greu chydig bach o hanes fel ti'n deud. Swn i'n licio gweld o'n gorffen y tymor yn sgorio ar y cair as. A os ydyn ni'n cael hynny, swn i'n fwy hapus. A dim rili yn bothered beth i'r canlyniad, yn dweud y gwir. Efo'r, wyt ti mor laissez-faire am y canlyniad? Dwi'n weddol llorweddol am y peth. Dwi'n meddwl fydd yna barti da yna. Mae'n anodd gwybod os wneith o ddewis, wneith Parc i ddewis ambell i chwaraewr sy'n gadael nhw'n rhaid ffarwel. Young, Tozer, falle un y ddau eraill, Fletcher hyd yn oed. Mae gan fo bwynt i brofi o Marvel yn deud ar y cweirnad. Da ni dim gwahanol i mis Medi. Dwi'n meddwl, erbyn rwan, da ni mwy neu lai cystal â nhw dros y tymor. Nhw 'di'r tîm gorau yn amlwg, ond dwi'n meddwl mae'r 11 cyntaf yn erbyn 11 cyntaf nhw. Fydd hi'n gem a hanner. Mewn ffordd mae'n bechod os yna ddim byd arni. Mewn ffordd, ond dyna fod, da ni wedi gwastraffu'n cyfleon yn gynharach yn y tymor. Dwi jyst mynd am y parti, dwi wedi sadwn. A fel oedd i'n dweud, mae Rob i lawr, felly fydd hi yn barti, fydd yn gyfle i'r ddau dîm ddathlu bydd. Felly, ond dwi'n meddwl fydd Wrexham isio gwneud pwynt ar gyfer tymor nesaf, achos wrth gwrs maen nhw'n dod i fyny hefo ni. A mae'n ychydig o gystadleuaeth wedi bod rhwng y ddau dîm. As nes i weld cyfweliad efo rhywun dod y blaen ac oedd Parc i'n deud, llongyfarchiadau mawr i Stockport am ennill y banc campwriaeth, ond da ni wedi ennill dyrchafiad dymor yn ôl a doedden nhw ddim wedi llwyddo wneud. Felly mae'n dal efo elfen o gystadleuaeth yna, a maen nhw'n waith a ni, dwi'n meddwl, maen nhw efo mwy o fatha gystadleuaeth o cefnigen at ni. Felly fydd hi gêm gystadleuol, ond fydd Wrexham eisiau ennill a fydd Parc eisiau ennill, felly gawn ni weld os dyn nhw'r un peth, ond dwi'n ame y bydda nhw, achos mae'r ddau reolwr, mae'n ychydig o hanes efo Wrexham o bethau yna hefyd, does. Felly dwi'n edrych ymlaen, beth ti'n fel efo'r... Ie, jyst i ddweud, mae yna fideos o'i chwaraewyr nhw'n gwawdio Wrexham yn does, a di bod ar y cyfryngau cymdeithasol, felly. Ti beth yn gwybod, swn i'n licio James McLean yn rhedeg ar ôl i ar Brown dy Sadwn, swn i'n cynghori neb i wylltio fo. Felly gan i weld, ond na, dwi'n meddwl bod hi'n gêm lot o goliau. Nid ei tair yr un. A o na awyren wrth gwrs wedi hedfod dros y cair as pam gollon ni i Grimsby, felly mae bobl yn dieddol o gofio'r pethau yma. A os ti'n edrych ar y cyfryngau cymdeithasol James McLean, mae o bendant yn cofio pethau fel falle doedd o ddim o gwmpas. Felly dwi'n meddwl fydd o'n digon cystleol. Dwi'n ffyddiog bod gen i ni record da iawn adren oes, a mae'r un, so as fel ti'n deud ar ôl, so ni wrth y bod yn gweld Paul Mullin yn sgori'r golau i wneud y record anhygoel na o bedair tymor yn ôl efo 5 gol ar hugain. Felly, dwi'n ffyddiog iawn y byddwn ni'n gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gol.